Александры кытта Саҥа дьыллааҕы аһылыгы астаан көрдөрүөхпүт. Кини биһиэхэ окорочканы буһаран, бу аэрогрильгэ буһаран көрдөрүөҕэ. Үтүө күнүнэн, эһиэхэ буоллаҕына кыратык бэйэм сигаретпын уонна фильминнэ бүлүүдабын көрдөрөөрү гынабын. Бу окорочканы буоллаҕына бу Саҥа дьылга бары астыыбыт буолуо. Ол гынан баран бу тоһоҕолоон эттэххэ дьээдьэлэргэ үчүгэй буолуо диэн улахан секрет оһох гынан баран наһаа үчүгэй хаамай дьонум бары аймахтарым бары сөбүлүүр асты аһыы астарын көрдөрүм Хаамай коронкам диэн. Аха. Так, онно буоллаҕына астыырбытыгар хас киһиэхэ астыырбытын расчеттааммыт холобура биирдии атаҕы ылабыт. Түөрт киһи буоллаҕына түөрдү, үс киһи буола үһү, онтон хассыныгар иҥиэххитин баҕардаххытына хатастаһылар. Онно биһиэхэ наада, бастакынан эппитим курдук, окорочка, оҕурсуу, помидор уонна бары билэбит бу маннык пекинскэй хаппыыста. Уонна самый-самый главный секреппит оттон элбэх киһи дьээдьэлэр даҕаны сөбүлээн иһиллэр уонна элбэх киһи көрбүтэ буолуо маҕаһыыҥҥа бу Үөһээ Бүлүүгэ эҥин бардыгар атыылана турар бу оҕонньордоох диэн ааттыыллар эбэтэр доширак диэн ааттыыр приправалар бу основной компанияммыт секреппит бу сылдьар приправабыт так Оччоҕуна маны кутан бараммыт тустаабаппыт да? Уох тустаабаппыт. Бу бэйэтэ буоллаҕына приправа туустаах, ол иһин буоллаҕына ыллыбыт да окашкабытыгар просто биһэн кэбит. Туох даҕаны эбии наадата суох. Мин эһиэхэ хаамыы боростой уонна түргэн способу көрдөрө сылдьабын. Дьон барыта сөбүлүүр уонна приятел. Алдьархай үчүгэй окашкалар буһан таххаллар. Билигин алгын көрдөрөн иһиэҕим. Бу Окашкабытын буһаран бараммыт гарнир хаһаайкалар бэйэҕит билэҕит, туох баар хортуоска да буһарыаххытын сөп, ириистээх да гыныаххытын сөп, эбэтэр бээтинэн эрэ үчүгэй оннук кыраһыабай подача оҥоруохха. Ону подачабытын билимнии таарыйа. Танюша бу пекинскэй хаппыысталары маннык еще батык курдук кэлсэлэр. Дьоно еще батык көстүөҕэ. Онуоха дылы мин эйиэхэ хайдах приправалыырбын көрдөрүм. Так, приправабытын ыллыбыт. Эр дьоннор острай оҕуһу сөбүлүүр буоллахтарына, элбэх бааны уонна хойуу бааны кутуоххутун сөп. Онтон чүөчэлэр буолан наһаа острай сөбүлээбэттэр, ол иһин кыратык кутуохха. Көрүн эрэ бу маннык гынабыт. Окрошкабытыгар кырдык сыһыара түстүбүт. Бэйэтэ үчүгэй батык ыстаалар, туох даҕаны эбии наада тоһу. Мен холобура буһарарбар эбэһээт кетчуп, майонез иһин кутабын диэбэт да холобура. Ол оннугу да куппаккабын итинник бэйэтинэн буһардахпына эмиэ сочнай туох буолар диэн. Полноценный еще ба уже туохтааны киирбэт иин диэханыктара буола, ардах еще бүлүүдэ буола. Миэхэ бу аймахтарым, табаарыстарым даже кэлэннэр маннык акарышкааҕын астаар эдиэччи биирдэ боруобалаан бараннар игин. Миэхэ били дьикти кэлэһдьааччылар игин, ол онно Ол иһин бу фильменне бүлүүдэ ааттыыбын. Туохтааны ыарахана суох, маны эр дьоннор бэҕэт икки саҥаргытыгар игин саҥа дьылга көмөлөһө таарыйа хайыаххытын бэҕэт эмиэ окашканы астаан тоһуйуоххутун сөп. Оттон кэннэ буола салаатын оҥоро сылдьыахтара дии. Саҥа дьылга чүөчэлэр кухняттан тахсыбаттар, онно эр дьоннор көмөлөһө таарыйа. Уонна кэлэн көрүн эрэ бу манна үчүгэй баҕайы бу аэрогриль диэн иһит баар. Онно көрүн сеткалаах буолар. Бу иһит тугунан үчүгэй уонна хайдах астыырый диэтэххитинэ, үөһээ өттүттэн ититэр уонна вентилятордаах салгын куруук оонньуу олорор. Үчүгэйэ диэн манна окорочканы иҥин эргитэ сатаабаппыт уктубут, бэйэтэ полностью буһан таххар. Духовкаҕа буолаат эргитэн ылыаххытын сөп подноску ууран баран. Манна бу маннык кыралаан чөбөтү уктулаан иһэр. Холобура ол острой сөбүлүүр киһи диэтэхтэринэ ылаҥҥыт биир киһиэхэ, икки киһиэхэ холобура острой оҥороххутуна Онтон чүөчэлэр обычно наһаа аһыыны сөбүлээбэттэр, ол иһин кырһал эмиэ гыныахтар. Так, Таня буоллаана, аны билигин оҕурсууну кырбаа. Маны кырбыылар еще бата. Кырабата кырбыылларбыт, бары кырааччыбыт еще бу рестораннарга эн көбүскэн буолбаха баары кыраһыабай оҕустук. О, ровно. Улахан рестораннарга эн обычно кыналар. Ол курдук кыраһыабай буоллун диэн биһи эмиэ майгынната хатыахпыт тигэр Улахан ресторан повара мурдахананан баран көрдүү буолар. Эһиги Саҥа дьылга уопсайынан туох традициялар салааччыбытыгар, семьянан? Оо, биһи буоллаана. Оттон бары ыаллар курдук эмиэ бииргэ мустааччыбыт, бары хороҕор кимиэхэ эрэ киирэммит хайыыбыт бары бу ыалга Саҥа дьыл көрсүөххэ диэн буолааччы. Уонна онно бары кэлэн бараммыт Саҥа дьыллыыбыт. Уонна традициябыт дьонтон туох атын дьоҥҥо эмиэ баара буолуо. Саҥа дьыл кэнниттэн хасыныгар игин бэйэ-бэйэбитигэр маннык ыалдьыттыы барааһын Алааттары, астары амсайааһын. Онно бу мин окорочкалар мин баар буолааччылар. Окорочкаҕа илдьэ кэлээр диэн хакастаан ыҥыраллар диэн. Саҥа дьылга мин элбэх бааны буһарааччыбын. Хасыныгар өйүүнүгэр игин эмиэ тиийэрим курдук. Билигин маны биирдии порция оҥоро олоробут. А так хастаҕына маннык окорочканы бэлэмнээн бараммын, хайыгын бу буһан бүттэҕинэ таһааран бараммын хаҥаны уурабын, оннук Элбэх кэнээһин. Үчүгэй бар, бар сөбүлүүллэр. Оҕолор кытта сөбүлүүллэр. Вот, маны кураатта ууран иһиэххэ. Таня, эһиэхэ бэҕэт остуолгутар хаамын бастыҥ аскыт ханныгый? Саҥа дьылга, саҥа дьылга биһиги эбэһэт папа хайыр Күһүн эбэһээт туох хаалларар? Кус, куобах хаалларар хаҥа дьыллааҕы остуолга диэн, ол ону биһи морозильниктан ороон ыламмыт, наһаа үчүгэйдик буһарабыт. Онтуойбут буоллаҕына, куһу куобаҕы кыһын саҥа дьылга сии олорор отой наһаа үчүгэй буолааччы. Это оннук буолла. Дэриэбинэ дьоно бары да сөбүлүүр куобаҕы куһу. Хаҥа дьылга эбэһээт Хаҥа дьылга киһи оруна ахтан кэлэр кэбэ буолла. Аха. Так, биһи буоллаҕына бу уже почти приправалаан бүтэрэн эрэбит. Бүтэһигэ тахсып хаалла. Таня буоллар бу помидордары аманнык быһатта. Киэргэтэ шубаты кууруохпут. Бүтэрэн эрэбит. Билигин астаан холбоон кэбиһэбит. Уонна көрүөхпүт буһаннахтарын. Буолла. Ну, көрүн бу маннык шубаты. Хайбар халкын тиийэ гына. Уuna кэбиһэбит. Уонна холбуулу хаалла. Дьэ уонна самый главное манна температуратын. Көрүнэрэ манна биһи буоллаана 195 градуска туруоруохха. Наһаа улахаҥҥа туруораайаххыт. Түргэн баатык маннык үчүгэй көрүннээх зал чистай гына буһуоҕа гынан баран иһэ сиикэй буолаабач. Ол иһин бу арыы 195 иһин температураҕа астыахха. Уонна бириэмэтин буоллаана мин бэйэм бу чаас аҥарын туруордум. А так буола бэйэм көрө сылдьабын. Төһө буһан иһэртэн бириэмэтин эбэбин, эбэтэр көҕүрүтэбин, арараҥа биһэн. Астааһыммыт саҕаланна, дьэ уонна билигин кэтэһиэхпит. Аспыт уже буһан бүттэ. Ровно час курдук буста. Арааран кэбиһиэххэйиҥ. Бу өстүөкүлэ курдат чуобаты көстөр буолан оһуобай. Дьэ, ыт сымар олох үрдээх манна. Телефонунан бэриллэри туоллар олох. Эһидаан анна ырааңҥыт сүүрэ олорор буолбут. Ипитиилии дьиэҕитигэр буоллаҕына буһарар буоллаххытына манны кыратык туруора түһээри. Оччоҕуна өссө үчүгэйдик ситэ буһар. Итии баҕайы буолуо итии дэһэрэнээрин дииллэр. Итии итии дэһэрэнээри. Нууччалар этэллэринэн доходи гынар диэн маннык эти туруора түһэллэр. Гыныаххытын сөп. Билигин кырыһыабай баатык уура сатыахпыт. Таня үчүгэйдик оформляйдын. Ардылаах үчүгэй. Толох хап-хачыгырас үчүгэй баар золотой корочкалаах, ол гынан иһэ сыымнаҕас уонна сочный буолар буол. Сухой баай буолбат ити онно манна атыылыыллар дии гринлендергэ эҥин онно сухой баай буолааччы. Бэйэн дьиэҕэр бэйэҕэр астаатаххына хаһан баай минньигэс сочный буолар. Эрэ уонна кыратык оформляйдаан эбиһэбит. Онон эр дьоннор бу олох боростуойдук бэйэҕит икки саҥаргытыгар көмөлөһө таарыйа маннык астыаххытына бүттэ. Икки саҥаргыт эһитин вообще ыллаа да ыллаа күүс буолар диэн. Ол кэнниттэн. Кэлэн иһэр Саҥа дьылынан минньигэстик аһаан!